Makan nasi doang. Allah. Gimana nanti pada gue ntar pulang sekolah ya? Pasti di hati udah seneng banget pulang bisa makan enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang. Udah pulang lo? Assalamualaikum. Ya. Bang, pas banget nih perut Neng lapar. Neng. Abang kenapa? Hari ini kita makan nasi aja ya. Kok makan nasi? Abang lu nggak punya duit buat beli lauk. Terus? Nggak masak. Adanya cuma nasi? Nasi doang. Nggak apa-apa ya. Aha, Neng punya ide. Ide? Ide lu apa? Ayo ikut Neng. Kemana? Cepetan. Kemana? Neng. Neng. Lu ngapain sih ngajak abang lu kemarin, Neng? Gua pikir lu mau beli lauk, ngajak lu keluar. Abang tenang aja, pokoknya kita tungguin aja. Yang penting kita makan enak sekarang. Ya, maksudnya apa kita ajak mari? Hah? Ngapain gua abang lu ngajak di mari? Kata gurunya Neng kemarin ngomong katanya ada udang di balik batu. Jadi tenang aja, kita nggak bakalan kelaparan. Astagfirullahaladzim, Neng, Neng. Si Neng ya, gua nggak tahu sekolah tinggi-tinggi makin pinter, Neng. Kan ada udang di balik batu cuma peribahasa doang. Ya pengen gua tungguin kayak gini, kagak buka. Ya, gua jadi kagak makan enak nih. Doang lagi dah. Gimana kalau ntar si Neng pulang ya? Tega gua tadi gue. Neng. Ing. Neng. Neng. Lu ngajakin gua ngapain limari nih? Neng. Lu ngapain sih ngajak abang lu kemari? Kita butuh lauk. Abang tenang aja.